Bonjour à tous et toutes, la guitare à papy. Donc hier j'ai fait une vidéo sur l'utilisation du tuto en prenant comme exemple cette chanson White is White de Michel Delpech. Donc je propose d'avancer un petit peu là-dessus. Voilà, en fait la chanson est très arrangée comme toutes ces chansons de variétés des années 70. J'ai vu que c'était enregistré dans le grand studio d'Avou, donc on peut imaginer tout un tas d'orchestrations, mais voilà une version simple que je vous propose. Il y a juste un petit truc que je vais vous détailler. Déjà, donc, la tonalité originale. Donc, on reconnaît la progression 1, 3, 4, 5. J'ai eu une question tout à fait judicieuse pour savoir comment placer le capodastre, parce que tout le monde n'a pas forcément, et moi non plus d'ailleurs, la voix aussi aiguë, que aussi bien placée que Michel Delpech. Alors je dirais qu'une des choses à faire, je sais bien que c'est pas forcément le truc de très facile, très rapide, mais c'est d'essayer de jouer la mélodie. Donc, et on peut remarquer d'ailleurs que le compositeur a vraiment créé ce qu'on appelle un motif, parce que ça commence comme ça. Donc la troisième case, corde de mi, si on est avec le capot. Et puis là, il reprend les mêmes deux mêmes notes. Donc la note la plus grave, c'est la première note du refrain. Faut quand même la sortir, elle est assez grave. Et puis elle est vraiment importante parce qu'il y a une espèce de sonnerie comme ça. On a ici une note, qui est donc la quinte de l'accord, qui va à son octave en passant par sa propre quinte. Et puis après. Et donc en fait la note la plus grave c'est celle-ci, là où il dit white. White is white. Et la note maintenant, où est la note la plus aiguë? Il y a encore plus aiguë après. Alors c'est là déjà. C'est la fin du couplet. À laquelle on n'a jamais vu. 3, 4. Donc vocalement, il y a juste une note intermédiaire. Et puis tout de suite la note grave. Donc ce qu'on appelle l'ambitus, hein, c'est-à-dire la différence entre la note la plus aiguë et la plus grave, et bien c'est celle qui vous guide, parce qu'il faut les repérer où elle se trouve. Et ça, ce n'est pas forcément une connaissance de solfège. Il faut juste parcourir la chanson et savoir, dans cette espèce de vallée que forme la chanson, où est le point creux et où est le point le plus haut. Et puis, évidemment, l'objectif, c'est de transposer, ça veut dire déplacer cet ambitus, essayer de trouver quelque part une zone de votre voix où vous soyez capable de faire les deux notes. Et bien, normalement, les notes entre les deux, ça va se faire. Le problème, c'est quand votre voix n'est pas assez large pour la chanson. Donc, parce que là, celle-ci, elle fait quand même assez fort. Alors moi, dans ce qui me concerne, donc voilà, on va y revenir tout à l'heure. Je vais quand même continuer un peu dans la tonalité de Michel Delpech. Je suis au capot, cinquième case. Donc ce que j'ai écrit ici à l'écran est peut-être un peu petit pour les internautes. Si vous voulez l'avoir en plus grand, c'est pas compliqué. Vous vous inscrivez à la newsletter dans les coordonnées sont juste en dessous et je vous envoie, comme pratiquement tous les jours, le PDF de ça. Alors pour l'instant, c'est le début de la chanson. Donc j'ai pas fait l'intro et j'ai pas fait le changement de tonalité. Donc, et ce qui est intéressant aussi avec cette chanson, c'est qu'elle commence par le refrain, ce qui n'est pas si courant. White is white, Dylan is Dylan. White is white, Viva Donovan. C'est comme un soleil dans le gris du ciel. White is white is hip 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 hip. Là, je viens de finir donc la troisième ligne de la grille. Alors, sur la première mesure de la troisième ligne.
c'est un truc comme ça. Je l'ai écouté plein de fois, en fait. Je crois que c'est un mi mineur sur sa base de si. Et même mineur, mi mineur 7. Je suis pas très sûr. Hein. Si quelqu'un trouve ce que c'est, j'ai eu un petit doute, en fait. C'est pas un septième, on est bien dans le mineur, sauf que c'est un renversement, en fait. Et donc voilà, pour ça, après, c'est là que ça va se gâter au niveau tonalité. Ils sont arrivés dans l'île nue, sans un bagage et les pieds nus, comme un cyclone inattendu. J'y reviendrai. Comme une fleur avant la saison, comme une pluie. En fait, la dernière mesure, en fait, c'est deux temps de suspendu. Sus 4. J'ai oublié de l'écrire. Alors, si on fait des petites remarques sur ce couplet, à la fin de la ligne du couplet, la mineur, sol. En fait, il fait ça. Je refais la dernière mesure. Donc c'est comme un la mineur avec une base de sol. Et donc la dernière mesure du couplet. Après le 6-7, je pense que c'est pas mal quand on le joue guitare solo de le faire sur la base de garder. Alors le 6-7, ce serait comme ça. On peut garder la basse ici sur la grosse corde. Ça fait une alternance. Sus 4 pour le sol. Alors, je le refais en entier dans cette tonalité-là. Je vais essayer de passer chat écorché. 2, 3, 4. White is white, Dylan is Dylan. White is white, Fifth Pattern of Van. C'est comme un soleil dans le gris du ciel. White is, hippie, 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 hippie. Ils sont arrivés dans l'île nue, sans un bagage et les pieds nus, comme un cyclone inattendu, comme une fleur avant la saison, comme une pluie de papillons à laquelle on n'a jamais cru. Voilà, donc en fait, c'est déjà un peu haut pour moi. Il ne faut pas oublier qu'à la fin, on va de nouveau monter d'un ton. Donc là, juste pour moi, ce n'est pas jouable. Donc je vais rétrograder un petit peu. Je vais descendre cette tonalité d'un ton. Donc on va arriver si en mi bémol, mais c'est la force du capodastre ou de la notation Nashville, mais c'est une autre histoire. Je ne change pas les accords. Donc rebelote, je vais essayer de vous faire les deux couplets et les deux refrains. Il manquera juste l'intro et le changement de tonalité. 1, 2, 3, 4 et... White is white, Dylan is Dylan. White is white, c'est comme un soleil dans le gris du ciel. White is, hippie, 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 hippie. Ils sont arrivés dans l'île nue, sans un bagage et les pieds nus, comme un cyclone inattendu, comme une fleur avant la saison, comme une pluie de papillons à laquelle on n'a jamais cru. White is white, Dylan is Dylan. White is white, Viva Turnovan. C'est comme un soleil
dans le gris du ciel. Whiteys, whiteys, hippie, hippie, hippie. Toi qui as voulu t'emprisonner, as-tu le droit de condamner celui qui cherche à s'évader? Chacun mène sa vie comme il veut. Tu ne peux plus baisser les yeux, car aussi vrai que tu es né. White is white, Dylan is Dylan. Viva Tanovan, c'est comme un soleil dans le gris du ciel. Whiteys, whiteys, hippie, hippie, hippie. Whiteys, faire le changement de tonalité, c'était trop risqué. Peut-être un jour avec la réverb et tout ça, puis bien échauffé. Voilà, donc j'ai un doute en fait quand même sur la première mesure de la troisième ligne. Donc j'appelle à vos contributions, savoir si donc je fais la mineure, donc, et puis je fais un, en fait je fais avec deux doigts, donc deuxième case corde là, et puis troisième case corde si, et puis je gratte le tout sauf la grosse corde. J'ai un doute. Je ne sais pas. Voilà, et bien écoutez, j'attends votre aide. Merci à Sophie pour une partie de la grille. J'ai un tout petit peu modifié là, j'entends pas tout à fait la même chose à la troisième mesure, mais merci en tout cas de la contribution. Et puis voilà, à la prochaine. Pour ceux qui découvrent la chaîne, inscrivez-vous, faites partie de la petite bande. La bande de la newsletter. Voilà. Et à bientôt sur la guitare à papy. Bonne soirée à tous et toutes.